بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къамел деш ву Страсбургера вайнехан маьждиган имам Салам. Тахана 10-гӀа май ду вайн 2020-гӀа шо. Вайна хууш ма-хиллара, хӀара ун даржар бахьана долуш, дерриге хӀума сецна ду. Маьждигаш къевлина ду, иштта рузба сецна ду, дукхахболу белхаш соьцуш бу. Ткъа хӀинца хӀара карантин чекхъяла герга ю. Амма хӀара карантин чекхъялийра аьлла, и ун вайна юкъара дӀаайбаделла дац, юкъара дӀацӀанделла а дац иза. ТӀаккха и карантин чекхъялийра аьлла, вай дукха паргӀат довлахь, юха а гӀуллакх долуш доцуш, чу арадийла вовшийн тӀе тӀегӀа а дуьйлахь, юха а и ун даржийнарш хир дац теша вай? Вай я хӀинццалц ши бутт герга ларйина йолу хан эрна-м хир яц теша? Вайна ма-хаъара, хӀара мархин бутт бу вайн дӀабоьдуш. Ткъа вай Ӏадат ду мархин баттахь вовшийн марха даста чу кхайкха, вовшийн тӀе дагӀа а. Ткъа хӀара карантин дӀа ма еллина, адам чу арадала а долур ду, вовшийн чу кхайкха а долур ду, вовшийн зиярташ дан а буьйлалур бу. Ткъа цу хьокъехь хӀун дийр дара теша аьлла, вовшашна дага а девлла, иштта кхайкхам бан сацам хилла тхан. И кхайкхам хӀун бу? Вай хӀинццалц схьа ма-дахкара, иштта чекхдовлар кху тӀехь. Иштта хӀара кхайкхам бар бахьана хӀун ду, дуккха а нах хӀинца оцу лазарх ларлуш буй, тхайна хуу дела. Хийла стаг хир ву, кхайкханче ваха а ца лууш делахь, хӀан-хӀа ала тар ца луш. Цундела нахана гатто ца яр дуьхьа, нах паргӀат битар дуьхьа дехар ду, шаьш лардалар а, иштта нах ларбар а. Мила ву марха долчу стага чу а кхайкхина, цуьнга марха а дастийтина, цо яьккхина йолуш йолу ял шена яккха ца лууш а, хӀокху мархин баттах алсам пайда эца ца лууш а. Делахь а тӀехӀоьттинчу хьоло шен бехкамаш тӀетесна вайна. Амма дикан некъаш дуккха а ду-кх Делан къинхетамца. Уьш муьлхарш ду хьуна аьлча, набахтехь чохь бохкуш дуккха а вежарий, йижарий бу вай, наха динарг бен гӀо а доцуш, халчу хьолехь, къаьсттина хӀокху мархин баттахь, царна дӀадахьийта мегар ду иза. Иштта Азербайджанехь де доьхна дуккха а вай вежарий, йижарий бу, царна гӀо дан мегар ду. Кху гӀалахь а, кху махкахь а бу дуккха а хьашт нах, царна дала мегар ду. Иштта тӀамо шайн махках, шайн хӀусамех, шайн долчух баьхна лелаш дуккха а вежарий, йижарий бу вай, тайп-тайпана баш-баш мехкашкахь. Царна гӀо дан а мегар ду. Дала шен къинхетамца хӀара бала дӀаойбийла вайн тӀера. Дала вай мел лелош дерг шен дуьхьа дойла. Дала шен къинхетам бойла вай дуьненахь, эхартахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.